Hluas Nkauj Npuaj Ncaj Qab caum Yawg Xaiv thiab Hlob Nkaj. Noj qab nyob zoo txog rau tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham zaj sab sij huam uas Hluas Nkauj Npuaj Ncaj Qab caum Yawg Xaiv thiab Hlob Nkaj. Yog li zaj sab sij huam no kuj yog tawm los ntawm Yawg Xaiv yog tus tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Es yog li ntawd kuv ho muab Yawg Xaiv thiab Hlob Nkaj nkawd qhov sab sij huam uas nkawd tau tshwm sim puag thaum ob yawg tseem hluas hluas coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog, mloog lub caij lub nyoog mus rau yav tom ntej. Es txawm hais tias kuv ho muab tau qee yam tham tau tsis tshua zoo mloog los thov nej txhua tus cov mloog ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es peb ho los mus nkag rau Yawg Xaiv thiab Hlob Nkaj nkawd qhov sab sij huam seb ho lom zem npaum li cas thiab ho txaus luag npaum li cas. Lub sij hawm thaum Yawg Xaiv thiab Hlob Nkaj nkawd uas tseem hluas hluas na, mas nyob rau sab teb chaws qub qab no, kuv tsis paub hais tias qub qab es yog li cas lawv hu ua teb chaws qub qab. Txawm hais tias peb nyob rau sab Los Tsuas Nplog teb no los lawv yeej muaj ib co zos lawv hu tias zos qub qab no. Vim tias cov zos qub qab no, no ces yog cov zos uas puag thaum ua ntej thaum tsov rog ntawd ces peb cov Hmoob tseem nyob rau tej co zos tob tob siab kawg nkaus tsis tau tawm li tam sim no, es ib txhia los nyob rau hauv nroog, ho ib txhia yeej tseem nyob rau pem toj siab tiam sis mas kuj los nyob coob coob ua ke, ces lawv kuj muab cov zos puag thaum ub hu hais tias zos qub qab no xwb. Yog li ntawd Hlob Nkaj, Yawg Xaiv thiab Hlob Nkaj nkawd tseem hluas ntag, muab mloog tham ntawd mas ntshe nyob li ntawm xyoo uas li 70 tawm los yog 80 ntawd ntag lauj. Ua tab tom uas yog tub hluas ntawd lauj. Ces nyob rau Hmoob xab mais thaum ub ntawd no mas lawv tham hluas nkauj ces lawv tseem nqa ib lub thev os, cov tape uas tam sim no los yog tias peb hu hais tias tape no mas cov yus tso tau daim kab xev rau hauv ces nws mam li nrov nkauj tuaj xwb no na. Cov ntawd ces peb tsis paub hais tias xab mais tshiab no yog hu li cas thiab. Ho uas xab mais qub ces cov laus hu thev no xwb no. No mas yog lus Hmoob os, cov laus qhia li no thiab tiam sis mas lus Nplog mas ntshe lus Meskas ntshe yuav hu tape no thiab los xyov cas ntag. Ces yog tias leej twg muaj kiag lub no taug kev na, tso nkauj nrov les ntag ces hluas nkauj ces nyiam tas zog ntag, nyiam tas tas li ntag. Ces cov laus xab mais thaum ub mas yuav mus tham hluas nkauj mas yuav tsum txawj uas tshuab raj ntag, tshuab raj los yog tias tshuab ncas ntag lauj, mas hluas nkauj haj yam nyiam heev ntag. Ces yog tias yus mus, yog tias tus hluas nkauj yus swm swm lawm na, ces yus mus txog ntua nraum zoov xwb ces yus tshuab loo raj xwb ces nws yeej muaj rawv ib lub raj nyob hauv tsev ntag lauj. Muaj rawv ib lub raj nyob hauv tsev ces nws teb loo yus ntag no lauj. Ho ncas los ib yam nkaus ntag, yus mus txog ntua nraum uas qhov tsev xwb ces yus tshuab loo ncas nraud xwb ces hluas nkauj yeej muab loo hluas nkauj rab ncas nyob hauv tsev tshuab kiag teb yus thiab ntag na. Ces thaum no uas Yawg Xaiv thiab Hlob Nkaj nkawd ntag tseem tuaj mus txog rau ib lub zos no na. Ces lub zos ntawd lawv muab hu tias lub niag zos uas hav pob txha los yog lub niag zos dab tsi no ntag lauj. Ces ob yawg tuaj mus txog rau lub zos hauv ces ob yawg mas tseem yog ua tub hluas lawm, nyuam qhuav loj nto kiag xwb ntag lauj. Ces muaj tus hluas nkauj no, tus hluas nkauj no mas yog tus hluas nkauj uas lawv hu tias nkauj laug no na. Ces cov tub hluas tham mab das na, ces tsis muaj hwj chim los yog tias yus tais tais caus ntag lauj, ces mus tham tsis tau li ntag lauj. Uas tham tsis tau li ntag rau qhov tias tus hluas nkauj no mas nws haib heev no lauj. Ces yog li ces ob yawg ob leeg ces ob yawg kab kab tas zog ntag lauj, rau qhov tias ob yawg sib tuav tswv yim ne, sib tuav tswv yim mus ces ob leeg tham ntag, ib tug hais lus kiag ces ib tug ntsiag lawm, ib tug hais lus kiag ces ib tug ntsiag lawm no na. Ces ntshi qhov tsev xwb ces tsis hais lus nrov ces hluas nkauj tsis paub no ntag. Ces mus txog ntua ces uas Yawg Xaiv txawm hais no rau Hlob Nkaj ntag lauj, Ub, hluas nkauj ces nyob kiag ntawm chav tsev ntawm no no ntag lauj. Ces thaum no Hlob Nkaj rhau loo Hlob Nkaj uas rab niag ncas ntawm dua siv los ntag lauj, mas sia cov niag siv Hmoob hnav ris Hmoob thiab ne ces sia siv ces muab ncas khuam ntawd ces yawg thau los yawg rab ncas los txog ntua ces yawg tshuab loo ncas ntawd lauj, qo qab qo qab ntawd kiag tib me chim zog ces ob txawm sim hnov hluas nkauj nti ki kauj ki kauj hauv ntawd lauj. Ces hluas nkauj hais kiag lo lus tuaj ntawd lauj, leej twg na, cas lig npaum no tseem tuaj tshuab ncas thiab no ces yawg maj mam hais tias yog kuv xwb, hluas nraug xwb no ntag. Ces tib me chim zog hluas nkauj txawm sim muab loo ncas hauv es lo lwv ob yawg ntag lauj. Thaum no ces yawg Xaiv twb pib xav luag lawm ntag lauj. Ces yawg Hlob Nkaj mas yeej tsis tau xav luag li ntawd lauj. Hlob Nkaj rov qab twb loo ncas dua ces hov yuv, lwv hluas nkauj ces mob siab tsis mob siab, lwv zoj ob peb zaj tag nrho ces hluas nkauj mob siab ces hluas nkauj xa loo kwv txhiaj hauv tuaj ntag lauj. Hluas nkauj xa loo kwv txhiaj hauv tuaj ces huv yuv, tsam no ces xa Hlob Nkaj ces cia li tsis paub hais kwv txhiaj lauj. Ces yawg Xaiv hais loo kwv txhiaj lwv ntag lauj. Hais loo kwv txhiaj lwv hluas nkauj ces lwv tib me chim zog ces, ub yuv, hluas nkauj ntsiag kiag ces yawg Xaiv twb pib thov hais tias qhib qhov rooj ces nkag mus nyob no ntag. Es hluas nkauj ces hais rau yawg Xaiv hais tias tsis tas qhib qhov rooj li ntag, cia nws mas tawm tuaj xwb no. Ces tawm tuaj seb muaj dab tsi ces mam li tham xwb no ntag. Ces ub, tsam no ces yawg Xaiv tib ntsiab ua Hlob Nkaj ntawd lauj. Ces Hlob Nkaj tig loo ces ob yawg maj mam sib sib ntxhi, yuav ua cas yog hluas nkauj tawm tuaj wb ob leeg ne no ntag. Thaum no ces ua Hlob Nkaj txawm hais no rau yawg Xaiv ntag, koj ua cas pes ces koj mus nkaum, koj mus nkaum nram qab tsev nrad ces kuv nyob, hluas nkauj tuaj mas tham no ntag lauj. Ces tsam no ces hluas nkauj tawm plaws tuaj ces yawg Xaiv twb mus nkaum tau ua ntej lawm thiab lauj. Ces hluas nkauj tuaj nrog loo ua Hlob Nkaj tham ntag lauj. Tham zoj tib me chim ces hluas nkauj tseem cem Hlob Nkaj ntag lauj, tib tug niag nka tawv tsawv li koj, ua cas xav tuaj tham kuv tag npaum li, tsis ntshai tsam kuv raws koj yuav los no ntag. Thaum no ces Hlob Nkaj ces ua yeej ntshai thiab lauj, rau qhov tias hluas nkauj mas ntsia kawg mas niag qaim qaim hli mas niag hluas nkauj loj tas tas thiab lauj, ntsia kawg mas zoo li yej zoo nkauj tsawv tsawv thiab ntag lauj. Ces Hlob Nkaj hais rau hluas nkauj tias txhob maj maj ua heev mas, qhov sib paub txhob ua heev heev no thiab. Ces hluas nkauj hais rau Hlob Nkaj hais tias yog hais tias koj twb puas xeeb tuaj es tham tau kuv lawm ces koj yeej ua tau txiv ntag no ces ua thaum no ces Hlob Nkaj pib ntshai lauj. Ces Hlob Nkaj cav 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 nrog ua niag pog hluas nkauj ntawd ib me chim ces zoo li niag pog hluas nkauj ntawd ua tseem cia li tsis tshua muaj siab na, ntsia Hlob Nkaj niag nka tawv tsawv thiab ces hluas nkauj tsis tshua muaj siab, ntshe hluas nkauj paub tias ntshe ua los ntshe tsis txog twg los yog ua li cas ntag lauj. Ces hluas nkauj rov qab los mus rau hauv tsev lawm ntag lauj. Thaum no ces ub, yawg Xaiv tawm plaws los ces Hlob Nkaj nkawd sib tham ceev nrooj ntag. Sib tham ceev nrooj tag nrho ces ua cas hluas nkauj rov qab mus pw na, tsis tau hauj lwm pob no ces yawg Xaiv hais rau Hlob Nkaj ntag lauj, o, ua cas koj rau dig cuag lauj, koj tsis ua kom qoo qoo lauj no ntag. Hlob Nkaj hais, kuv yeej ua qoo kawg nkaus li thiab tiam sis mas zoo li txaus ntshai kawg li a, yog tias mus hauv tsev no mas nyaj khw, yog nyob nraum zoov no ntshe tsis khw, nraum no qaim hli dhau ntshe tsis khw no ces yawg Xaiv rov qab muab loo ncas los xa ces ua hluas nkauj ces teb loo ncas hauv tuaj xwb ntag. Teb loo ncas tag nrho ces hluas nkauj hais loo lus tuaj ntag lauj, niag awb thiaj li koj kav tsij mus tsev os no ntag lauj. Ces ua ob yawg cav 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 ib me chim ces ob cav tsis yeej hluas nkauj li lauj. Cav tsis yeej hluas nkauj li ces npaj hmo no ces ob yawg ua ib siab los lawm tsev ntag lauj. Ob yawg los txog tsev ces ob yawg ces los tham tias npaj yuav cas niag pog hluas nkauj no mus nyaum tag npaum ne, yuav mus heev tag npaum thiab ne no ntag. Ob sib sib tham ib me chim zoj ces ob yawg cia lwm hmo zog mam li mus no. Ob yawg nrug tau kiag li ntawm qhov twb yuav muaj li ib vij tom qab ces ob yawg rov qab mus ntag lauj. Npaj no no ob yawg mus ces ob yawg kiag tswv yim zoo zoo mus cav hluas nkauj ntag lauj. Ob yawg mus txog ntua ces ob yawg rov qab mus qhib loo ncas tshuab ces tib me chim zoj ces hnov hluas nkauj nti nti dua lawm thiab ntag lauj. Hluas nkauj muab loo ncas los teb ces npaj no ces cia yawg Xaiv tshuab ces yawg Xaiv tshuab khib kheb hluas nkauj tas zog li lauj. Ces Hlob Nkaj ces ua nyob ntsia xwb lauj, hluas nkaj na, nyob ib sab ntsia yawg Xaiv tshuab lwv xwb ntag, tshuab tshuab tib me chim ces, o, hluas nkauj tseem cem ntag lauj, niag Hmoob twg na, tsis yog niag Nkaj hnub ib xwb los no ntag lauj. Ces npaj no ces yawg Xaiv teb ntua ntag, yog kawg os, tseem yog Nkaj hnub ib xwb os no ces hluas nkauj hais haib ntag lauj, hluas nkauj cem heev ntag lauj. Niag ntsej muag twg uas tsis tau txiv li koj, hnub ntawd twb mus tsev lawm cas hnub no rov qab tuaj na no ntag lauj. Ces hais lus nrov tsawv thiab ntag lauj. Ces npaj no ces yawg Xaiv nrog hluas nkauj sib cav sib cav sib cav ces yawg Xaiv hais khib hluas nkauj ntag lauj. Yawg Xaiv hais rau hluas nkauj hais, yog hais npaum li koj ces qhib rooj es kuv nkag los es muaj dab tsi wb mam li ua kiag kom txaus koj siab no ntag lauj. Hais li no ces hluas nkauj teb nkhav nkhav hauv tuaj xwb lauj, niag nkaj tawv npaum koj yuav ua tau qhov twg na? Tsam qhib qhov rooj los ua tsis tau ces nkim lub zog qhib qhov rooj xwb no. Nyaum tas tas hauv tuaj ces yawg Xaiv ces kuj teb tas zog ho hluas nkaj ces yawg twb pib luag nyuj nyav luag nyuj nyav mloog seb yawg Xaiv yuav haib npaum cas xwb ntag lauj. Yawg Xaiv cav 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 me ntsis ces yawg Xaiv npau kom qhib qhov rooj nkaus xwb ces ib puag tsis kam qhib li ntag lauj. Ib puag tias yog qhib los ces ua tsis tau tseb teg nce mus ntag ces tsis tau li ntag no. Ces thaum no ces yawg Xaiv los yog ib tug txiv neej yawg thiab ces yawg xav tsis tau li cas li ntag lauj. Li cas los yog ib tug txiv neej ces yuav kom yus poob piaj ces tsis nyoo poob piaj li ntag, tseem ua tau tib teg los yeej lam ua tib teg los yuav ua tau tsawg teg yuav ua tsawg teg ntag lauj. Yawg Xaiv mas cav haib tsis haib nrog niag pog hluas nkauj ntawd ntw li ntag lauj. Hluas nkaj ces zaum tib pob luag mas luag ntsuj ntshis ntsuj ntshis tej thaum mas twb tshuav luag tawm tshuav luag tawm no, mloog kom ob sib cav mas haib tsis haib li xwb ces yuav cav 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 tib me chim ces lig tsawv, qaib twb quaj quaj ntag lauj. Thaum ntawd ces yawg Xaiv twb pib ua tsaug zog ho hluas nkaj los twb pib tsaug zog ntawd cav hluas nkauj haib dhau ces ib me chim zoj ces hluas nkauj cia li qhib qhov rooj nrov qev ntag lauj. Hluas nkauj ces qhib nrov qev tuaj txog ntua ces hluas nkauj hais kiag li no ntag lauj, heev kawg yuav ua ces ua mas no ces xyov niag txhaj mais thaum ub ntawd mas ua lawv muaj cov niag phuam vas duav xwb lauj. Ces yog lawv hnav cov ris qab taub ces hnav kiag cov ris qab taub sia siv lawm. Tiam sis mas tus hluas nkauj no yog tus hluas nkauj uas nws haib heev no, nws tshaj lij heev thiab nws nyiam nyiam dab niag kev ua niam txiv ntawd ntag lauj. Nws nyiam heev ces tuaj ces nws sia kiag tib txoj niag phuam tuaj xwb nws tuaj hauv tsev tuaj, rau qhov tias nws thiab yawg Xaiv nkawd sib cav haib heev ces nws tsis kam qhib yawg Xaiv mus ua hauv txaj ces tsam mus ua hauv txaj ces ntshe ho lam muaj ua tej yam dab tsi tsis tshua zoo los yog ua li cas ntag ces nws cia li tawm plaws tuaj ces qaim hli tsawv ces ua hlob Nkaj thiab yawg Xaiv nkawd ntsia ces tawm tuaj ces sia tib txoj niag ua phuam vas nws, tib tug ncej qab mas loj tsis loj dawb paug tuaj xwb ces ob yog ob leeg nkaus twb tsis tag nkaus, ob yog ob leeg nkaus ces ntsia ces pog ces tuav rawv pog sab ncej qab ho npuaj rawv nrov nplaj nplaj no tuaj xwb nws. Tuaj ces yuav ua ces ua, yuav ua ces ua mas, xav ua mus ntawd ua kiag no ces saib ces ua cas muaj tib daim ntaub me me npog rawv qhov niag khoom ntawd xwb ces ho yawg, tsam no yawg Xaiv thiab ua hlob Xaiv thiab yawg Xaiv thiab hlob Nkaj nkawd ces ua tsis tau ces ob yawg ces tas tseeb lauj, tha thi tha nrai ntawd ces xyov thaum cav mas ntshe khoom yeej tawv tsa nqug thiab los ua li cas tiam sis mas tos nco thaum hluas nkauj tuaj txog ntua yus kiag ntawd ces ceev dhau ces ntshe tsis laib xuas thiab tsis laib ua cas kiag na. Ces hluas nkauj cia li xaj kom ua kiag tha thi ntawd xwb ces ob yawg ces tas tseeb lauj, ua tsis tau ces sib tw dhia ntawm hluas nkauj lawv lub tog tsev no puag tod ces ib co niag hav pob kws thiab hav taub siab siab thiab mas ob yawg dhia mas tsuas hnov ri ruaj ri ruaj ri ruaj ri ruaj ri ruaj txog tod ho yawg tsuas hnov ua hlob Nkaj mas luag hiv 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 tsuas hnov tod txawm xa ib mus tej pau tod tuaj thiab mas yawg Xaiv nkawd mas ho yawg luag sib ntaus luag sib ntaus puag tom hav pob kws, nkaum puag tom hav pob kws es me chim tsis hnov hluas nkauj cem lawm ces hluas nkauj mus pw lub npag no. Ces ob yawg tawm los ces ob yawg ces, ob txiv neej ces luag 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 tau kev los lawm li xwb lauj, tsis hais qhov yog tham hluas nkauj li na. Ob yawg los txog tsev ces ob yawg ces xav luag tiag tiag li. Ob txiv neej yawg ua tsis tau mas hluas nkauj npuaj nco qab cos ces ob yawg los zaum sib tham zaum sib tham ces ob yawg nyoo nws hluas nkauj, ob yawg haib dhau nws hluas nkauj no. Ces ntshe ua tsis tau rau qhov tias tsis kam qhib qhov rooj mus hauv tsev ces cia li npuaj nco qab caum yus no ces heev dhau ces nyoo li ces ob yawg muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd zoo siab kawg nkaus uas qhov hnub no tau muab yawg Xaiv thiab Hlob Nkaj nkawd qhov xab sij huam coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Rau qhov tias tej qho xab sij huam zoo no los nyob rau puag thaum ntawd yeej muaj tiag tiag thiab ces muab coj los tham rau peb tau mloog uas tsim kev lom zem laug lub caij lub nyoog kom paub rau tias xab maim qub qub nyob rau puag thaum ntawd mas muaj tej tug hluas nkauj mas haib tas tas li thiab ntag, yeej caum kiag li xab maim nim no thiab. Yog li ntawd kuv muab tham los tso tseg li no xwb, kuv vam thiab cia siab tias nej tsoom mloog sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ntsib txoj kev lom zem nyob rau sab sij huam. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tshiab.